Umpama di kampung kita ini ada orang hanyar pindah dari kota yang jauh, orangnya sugih, bos batubara, bos intan, bos permata, bos berlian, bos sawit, bos walit, bos pinang, bos nior, bos kopi, bos minyak, tinggal menyambat. Amun mahayal tuh jangan tanggung-tanggung. Yang di atas tuh awan. Makanya apabila awan tuh tebal, mandongnya kada lawas kada mencabau gugur. Hujan hari. Kenapa? Karenanya di atas. Tanah kada suah gugur. Kita nih kalau hidup nih merendah aja kada bakal jatuh di hadapan Allah. Sudah habis 3 jam dah. Naik ke tingkat 4. Oh janang jamaah, Pak, kita nih naik ke nang 4 nih makanan kang apakah? Oh janang tuan rumah belum. Mai Pak aja ganang nasib kami. Kami nang tulak nih ada yang belum makan. Amun belum makan 3 jam sudah kayak apa kami? Oh ya tuan rumah, kami ada nazar. Apabila selesai baulah rumah 4 tingkat, maka setiap tingkat dibacakan cerita kelahiran Nabi. Oh ya jamaah Pak, nazar juga, tapi jangan melibatkan orang. Ini kan kami terlibat-libat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang saya muliakan, utama para habaib, para tuan-tuan guru, beserta seluruh pejabat pemerintahan, wabil khusus pimpinan majelis, guru kita Al-Ustadz As'ad Hasan, dan yang sama-sama kita muliakan, guru kita Al-Ustadz Ahmad Raus, dan guru kita Al-Ustadz Ahmad Rohadi yang datang dari Kalimantan Tengah. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan kepada saya. Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an, beliau pernah berkata dalam satu ucapannya, la budda likulli mu'min fi sa'iri ahwalihi min salasati asya. Tidak boleh tidak bagi setiap kita orang mukmin di dalam sekalian keadaan apapun daripada 3 macam perkara. Yang 3 macam ini tidak ada tawarannya. Yang pertama, setiap kita orang mukmin, amrun yamtasiluhu, perintah yang menjunjung tinggi ia mukmin akan itu perintah. Apalagi di bulan suci Ramadan, sempurna perintah Allah, karena ada tambahan perintah puasa di bulan suci Ramadan. Yang kedua, wa nahyun
yajtanibuhu, larangan yang meninggalkan ia orang mukmin akan itu larangan. Maka di dalam hidup kita, setiap perintah kita kerjakan, setiap larangan kita tinggalkan dengan tulus ikhlas. Cuman di dalam kitab Nasaihul Ibad, ternyata kita ini berat meninggalkan larangan daripada mengerjakan perintah. Tidak usah jauh lah, contoh gampang lah. Umpama di kampung kita ini ada orang hanyar pindah dari kota yang jauh, orangnya sugih, bos batubara, bos intan, bos permata, bos berlian, bos sawit, bos walit, bos pinang, bos nior, bos kopi, bos minyak, tinggal menyambat. Amun mahayal tuh jangan tanggung-tanggung. Masih hijau mahayal. Berdiam di kampung kita, baulah rumah tanahnya 1,5 hektar, baulah rumah 4 tingkat. Tangga naiknya itu saja seperti rumah yang ada di film Indosiar, yang film Suara Hati Istri, yang ku menangis membayangkan. Itu entah rumah siapa yang disuting Sidin. Setelah selesai baulah rumah, semua kita di kampung diundangnya, karena yang aruh orang sugih maka sanggup mengundang sekampungan. Alhamdulillah kita bisa datang, karena perintah untuk kita dari Nabi, apabila orang mau undang datangan bisa. Tapi ternyata setelah sampai di rumah yang 4 tingkat tadi, acaranya di tingkat bawah membaca Maulid Ali Al-Habsyi, kada dipotong, sejam hanya selesai. Ujar tuan rumah, kita naikkan ke tingkat kedua, pikir jamaah makanan. Sekali sampai ke tingkat 2, bental pulang bandak berjanji, ujar nang tamu, napa lagi pak? Di tingkat 2 ini jah baca berjanji pulang sampai selesai, sejam hanya imbah. Naik ke tingkat 3, jamaah mesti makan nih. Di tingkat 3 ini mesti makan. Sekalinya minta bacakan Maulid tiba pulang, sudah habis 3 jam dah. Naik ke tingkat 4, oh janang jamaah pak, kita nih naik ke nang 4 ini makanan kang apakah? Oh janang tuan rumah belum, mai pak jah ganang nasib kami nang tulaknya ada yang belum makan. Amun belum makan 3 jam sudah kayak apa kami? Oh ya tuan rumah, kami ada nazar, apabila selesai baulah rumah 4 tingkat, maka setiap tingkat dibacakan cerita kelahiran Nabi. Oh ya jamaah pak, nazar juga, tapi jangan melibatkan orang. Ini kan kami terlibat-libat. Mun pian bernazar, pian aja baca surangan. Tapi hendak bulik asa sayang pulang. Kalau ko hundang galah besatang yang keluar, marah aja Sidin, tayuh-tayuhnya ko habisakan jualah. Bilang beguyang dah awak merasakan pelapar tadi. Sekali imbah acaranya yang keluar apa? Puja guru tadi bubur kacang. Maka bubur kacang itu sesuduknya kada begana. Kunyok sana, kunyok sini, kunyok sana, kunyok sini. Kenapa? Kebanyakan kuah pada kacangnya. Tuhuk mahirup kuah hanya ada tamu kacangnya. Pertanyaannya. Setelah bulikan dari situ, sangguplah kita kada mewadak yo. Sangguplah kita kada menyambat potongan kita, apalagi nang dudukan di luar tuh. Dari harapan paling sampai ke simpang jalan tuh harunoman dah. Percuma aja awak sugih aruh bubur kacang. Aku walaupun susah, kalau bubur kacang 3 kali seminggu kulawan aruh. Apa aja sugih pemak beludah mencipus beludah, kesal banget Sidin. Padahal kan tuan rumah, di mana salahnya? Di mana salahnya? Sidin mau undang ke rumah, salah lah kada. Sidin menyuruh membaca Maulid Ali Al-Habsyi, salah lah kada. Di tingkat 2 membaca berjanji, salah lah kada. Membaca Maulid tiba, salah lah kada.
tingkat keempat baca maulid dia ulami, salahlah kada. Sidin surungi bubur kacang, salahlah kada. Yang salah siapa? Awak kada makan. Orang makan di rumah lo. Kita nih kalau tolak undangan jangan mengharap apa-apa. Sama ceramah nih juga, harus sama harap apa-apa. Karena penceramah tuh kada boleh mikirkan amploknya. Karena amplok sudah dipikirkan sidin. Kenapa kita mikirkan? Amun diberi sidin kita ambil, bila kada diberi idin kita hadengi. Payahnya. Tolak ceramah, tolak orang bahaul, tolak. Jangan mengharap hidangan. Betahlil aja bujur-bujur, berdoa baamin, apa payahnya? Bila disurungi orang hidangan makanan kita, bila orang kada menyurungi dudi, bila bersaruan jangan ditolaki lagi, selesai. Berat meninggalkan larangan daripada perintah. Yang ketiga, wa qadarun yarda bihi, takdir kita harus ridha. Apa takdir yang Allah berikan kepada kita manusia? Al insan minat turab wa alat turab wa ilat turab. Ternyata kita manusia ditakdirkan Allah, pertama al insan minat turab. Kita manusia ini ditakdirkan Allah berasal dari tanah. Apa yang kita ambil pelajaran dari tanah? Tanah selalu berada di tempat yang di bawah. Kada pernah tanah di atas. Yang di atas itu awan. Makanya apabila awan itu tebal mandongnya, kada lawas kada mencabau gugur. Hujan hari. Kenapa? Karenanya di atas. Tanah kada suah gugur. Kita nih kalau hidup nih merendah aja kada bakal jatuh di hadapan Allah. Tapi kalau kita tinggi, jangan mimpi hendak bertahan. Man tawadda'a rafa'ahullah wa man takabbara wada'ahullah. Makin rendah kita, makin banyak banyu nang tegenang. Makin rendah, makin banyak. Di mana tanah nang paling rendah? Tanah lautan. Makanya lautan antara parit betuah dengan tembilahan kada suah kekaringan banyu. Kenapa? Karena tanahnya rendah. Kalau kita hidup merendah diri, tidak akan pernah kehabisan barakah. Orang itu kenapa barakah? Ilmunya kada banyak, tapi barakah karena dia tidak meninggi-ninggi. Kun indallah khairan nas wa kun indan nafsi syarran nas. Kata sahabat Ali, jadilah engkau di sisi Allah orang yang paling baik, tapi janganlah kita merasa di sisi sesama kita orang yang merasa lebih baik. Tak boleh kita merasa lebih hebat walaupun kita hebat, apalagi memang asli kada hebat. Yang hebat saja kada boleh kita merasa hebat, apalagi kada hebat. Makanya Nabi itu paling hebat, tapi Nabi syadidal haya wat tawadu. Nabi itu bersangatan pemalu dan rendah diri. Maka Nabi selalu menerima saran dari orang. Hatta hawa ijil baiti musyawarah. Sehingga Nabi kepentingan rumah tangga pun Nabi berunding. Maka orang merendah pangkat diangkat Allah. Yang kedua, setelah kita dijadikan Allah dari tanah, ditakdirkan Allah kita hidup di permukaan tanah, berjalan di tanah, beludah di tanah. Adalah orang beludah ke atas. Coba tarai ke atas, mungkin kita boleh kedahi seorang. Bata tanaman di tanah, menajak rumah di tanah, bekamih di tanah, walaupun di atas rapun nior bekamih. Tetap ke tanah gugurnya, behira ke tanah sambil menyabit nior, parut sakit behira sidin dihiga pinang. Hebatnya bulan ini behira, bulan hadapan cabai yang tumbuh. Kenapa? Sebab pinang behira tadi malam makan sambal, bijinya kada nik. Behira sidin keluar bibit cabai sepaket, awan pupuknya setuyuk. Napa kada looh cabai itu? Lamak cabai buahnya labat. Makanya pian ibu-ibu kalau tulak ke kabun orang, tetamu pohon cabai menyak orangan labat buahnya perlu dipertanyakan.
Kenapa? Karena kalau cabai itu ditanam mesti ada kawannya. Mau ada 2 rapon, 3 rapon, mau menyaorangan sah dah. Hasil orang kampung behira. Tanah walaupun dihirai tapi cabai yang diberi. Artinya apa? Ujar Nabi, khairun nas ampa'hum linnas. Dalam satu riwayat, ahabbul ibad ilallah. Orang hamba yang paling disayangi Allah adalah anfa'un nas linnas. Orang yang paling banyak memberi manfaat kepada orang lain. Siapa yang banyak memberi manfaat kepada orang lain? Ada 2. Yang paling banyak menaburkan manfaat kepada kita nih 2, nang kita kada terbalas jasanya. Makanya malam ini kita hauli. Yang pertama, yang paling banyak memberi manfaat kepada kita kedua orang tua. Sejak kita lahir, orang tua sudah banyak memberi manfaat. Mama kita memandai kita berhunjur betis di atas talam sambil mencibuk banyu di talam nang panas koko tuh. Coba kalau mama kada baik, lepas din di talam beti harap lamas kita mati. Tapi orang tua memberi manfaat untuk kita. Haus kita disusui sidin. Ganal-ganal mulai bisa berjalan, tukarakan sepeda nang roda 3 tuh supaya lakas berjalan. Kaina mun sudah ganal hendak masuk TK pulang, tukarakan sangki. Padahal mamanya sangki asoy kunyok ke sana kunyok ke sini. Tahan kada besangki, asal anak besangki hendak tulak sekolah TK. Kena masuk SD hendak menukar sipato, tukarakan din. Padahal abahnya kada bersandal. Kada apa-apa nang penting anak sekolah pakai sipato. Sudah ganal masuk SMP hendak sepeda, tukarkan pulang. Padahal abahnya berjalan betis. Kaina bila sudah tamat sanawiyah hendak masuk man pulang, hendak aliyah pulang, inta tukaran Honda, tukarakan walaupun abahnya bersepeda aja kada bisa. Sekalinya kuliah hendak pulang jatuhkan HP Android nang wah ini HP iPhone. iPhone ka penang manut nang mahal tuh nah 25 juta aja syuting. Ditukarkan pada abahnya behapi aja kada bisa. Sekali sudah wisuda tamat sekolah inta kawinakan pulang, dikawinakan abah pulang. Mati orang tua kita, ternyata rumah nang ganal, kabun nang banyak diambil oleh kita. Maka orang yang paling banyak menaburkan manfaat kepada kita adalah kedua orang tua kita. Sekalipun orang tua itu pernah membida-bidakan kita, itu tidak masalah nang kita ingat nikmat nang diberikan sidin. Makanya menjelang bulan suci Ramadan kita kumpul di sini mentahlili kedua orang tua kita nang penuh berjasa. Ujar Nabi, waman bara liwalidayhi fi Ramadan yanalu nazrallahi ta'ala birrahmah wa ana kapilun bil. Nah, ujar Nabi, barang siapa berbuat baik kepada dua orang tua kita di bulan Ramadan kaina, maka dia akan pandang dengan pandangan rahmat Allah. Kalau sudah kita bulan Ramadan dipandang dengan pandangan rahmat Allah, maka haram jasad kita disentuh api neraka. Maka Nabi menjamin wa ana kapilun fil jannah, dan akulah kata Nabi nanti nang bertanggung jawab masalah urusan surga. Makanya Bapak Ibu, apalagi nang sudah duitnya banyak, sugih-sugih sudah, gelang kayak telunjuk, kalong kayak kelingkingan, jangan pemalar, apalagi hetan palar berusia ibu kena pian kada panjang umur lakuin pulang nya janji sehidup semati bualnya mon pian mati siapa hendak 4 mati kawinnya pulang. Lalu kalung nang kayak telunjuk dipakai bini anom, nang galang kayak kelingking dipakai bini anom, awak maka kada saud bebakti hagin kawitan. Makanya kita bulan Ramadan ini kapan perlu kena 2 hari sebelum Ramadan tulak ke pasar tukar beras suluk sakarong nang 25 kilo tuh. Anak ke rumah mama tukar ke rumah 5 kilo kurma nang mahal tuh. Tukar gula 5 kilo, tukar ikan bilis nang mahal 6 kilo, tukar tapong lagi 1 kilo.
tukarakan minyak lagi, tukarakan baju hanyar, kopiah hanyar, sandal hanyar, antar nih maaina bahai beras sekarong, nih korma 3 kilo, nih ikan bilis 2 kilo, nih gula 5 kilo, nah nih semuanya nih bahai, ini notanya bayari seorang. Bungol banget. Itu PHP ngarannya anak apa kita nih baiklah dengan kawitan. Namun kawitan sudah kita bukakan puasaan orang antar ke pesan di apakah akan buka puasa pahalanya niat agin. Yang kedua, orang yang paling berjasa, yang paling banyak memberi manfaat kepada kita adalah guru kita. Guru itu paling banyak memberikan manfaat sehingga majelis taklim berjalan dengan langsung. Karena guru kita Ustadz As'ad Hasan ini punya guru, makanya beliau bisa meneruskan. Guru-guru yang lain punya guru, maka tidak salahnya kita menjelang menyambut datangnya Ramadan kita kirim untuk para guru-guru kita yang ada dipasang dalam spanduk ini. Maka itu kedua orang buat baik dengan para guru kita, maka di rezekinya murah, hidupnya barakah. Tapi bagaimanapun kita, tapi kalau durhaka dengan orang tua, menyakiti hatinya dan tidak ingat balas jasa, maka sehebat apapun kita hidup kurang barakah. Makanya kita kumpul di sini mengharapkan hidup barakah, menyambut yang penuh barakah dan yang penuh yang lahi dua. Takdir yang ketiga, setelah hidup di permukaan bumi, di permukaan tanah tahun berganti tahun, pada akhirnya kita wa ilat turab, berataan bakal masuk ke dalam tanah. Kita sekampung Mas Presiden, mungkin ada orang mendoakan mudah karena hidup makin lakas masuknya. Alangkah guru nih aja orang sekampungan mendoakan mudahan panjang umur mati. Apalagi mudah. Kenapa? Orang sarikwan kita, tapi kadang didoakan lakas mati malah lambat dah. Makanya si anu tuh mati nang kita panjang umur tinggal, maka kita nih mau yang pertama kita hendak baru Presiden kita nih hidup pertama nang aja nang jadi ingat, jangan ingat kita nih hidup jangan bahasa sarika muncul sifat tamu dalam kitab tasawuf. Apa penyebab karena yang hasad ini anak Nabi Adam punya rupanya yang satu yang mana yang mana dibunuh. Pokoknya nang kembaran ini seikong lelaki seikong bebini, lahir pulang nang kedua seikong bebini. Jadi rupanya nang sekembaran ini kong gagah seikong nang kedua ini kembarannya nang laki kedapati gagah nang bini kedapati bungas, lalu dikawinakan bedu bading karena tidak ada lawannya. Dipikirnya tadi itu nang gagah awan nang bungas, nang kada sama nang kada, rupa
besilang nah awan nang kada pati gagah nang gagah awan nang kada bungas. Makanya kita nih pun gagah kada menjamin dapat bini bungas. Buktinya tadi bini kada bungas, nang bungas dapat laki kada gagah. Jadi kada mesti kita gagah dapat bini bungas, kada mesti pulang bebini bungas dapat laki gagah, tapi gagah dapat bini bungas. Contohnya aku Ustaz Neki bilang apa diusahakan jauh ditung bilang waktu acara uni alumni Sidin nyambat ada rekamannya, bukan hoak kan memang betul. Sampai ulun sadar kalau ulun ni gagah ada sadar sekali baca amin asa mirip-mirip juga. Aja kau coba santri hidup akan mana Afgan tuh yang diputarkannya kaset di mobil tuh nang TV di mobil penyanyi Afgan berkacamata agak belubak-lubak pipinya, nyanyinya Kehilangan Cinta judulnya. Sekali ku perhatikan dasar tapi bu orang gagah kada menjamin hidup tentram dari kada gagah. Makanya pian jangan beungah dapat laki gagah lo kok diambil orang. Kadang-kadang nang bisa laki gagah bisa jantungan, hanya dikuringi orang laki merangot dah. Coba tarai nang laki kada gagah, jangankan dikuringi orang dipandiri orang gin deh bapak marah uji sidin siapa nang hendak uji sidin aku gin telanjur nerai uji sidin. Nyaman kalau lalu salah satu anak Nabi Adam marah karena tidak sesuai dengan kehendaknya maka sehingga dibawa lari kawin. Akhirnya pada akhirnya satu sama lain membunuh. Inilah pertama kali orang yang membunuh setelah Nabi Adam diciptakan. Kenapa hasad? Karena marah. Maka itu kita hidup ini jangan bermarah-marahan supaya hidup kita jangan hasad. Kadang kita nih melihat orang nyaman awak yang ngalih, melihat orang ngalih awak yang nyaman, melihat orang bertukar TV garing seminggu, melihat orang nukar pulkas sasak napas, melihat orang mau nukar mobil mati kada ketahuan. Bukan nyaman orang dengki ini, bukan nyaman. Rezeki kada pernah tapa huruf, jodoh kada pernah tapa huruf. Yang terakhir amalannya uja Imam Syafi'i hidup jangan pati menyambati diurang. Kadang-kadang nang kita bujur juga kada bujur, apalagi yang membawa cerita tuh orangnya kada suka awan orang tuh makin lagi banyak tambahannya. Kita ini mun sudah terbiasa nyambati orang, jangankan orang penceramah gin sambatinya lakas datang yat jalakas datang sesalah belum sarapan do aja paling nak numpang sarapan rumah panitia tuh Jepang hidup jangan pemalar tapi awak pang ye nak keluar duit orang di warung hola dasar memang bisa ngomong cuman sekalinya guru tadi lambat datang lihat jayat lambatnya datang mantang laris datang telat terus je kadang duduk berempat berlima ada liwat orang anak gadis seorang membawa pacar barunya pakai Honda Nmax seikong bercakap aja pacar hanyar pulang hujan seikong wajarlah pacar yang dulu cuman Honda Nmax kalau yang ini kan Nmax hujan seikong memang wanita matrai aja hujan seikong biasa berdasar dari mamanya kayak itu hujan seikong dasar bujur mamanya tuh aja suah anak wan abah kok tapak di muha hanya ampeh aja memang keturunan Jusidin orang maka jauh sudah sampai ke sana awak masih nyambati orang kaina di alam kubur ngalih. Maka itu kita bulan Ramadan nih beempih lagi menyambati orang untuk apa untungnya amalan banyak nang kada terbaca Al-Quran kada tamat hari-hari kada terbaca Quran tapi kenapa nyambati orang maka hari-hari kadang-kadang namanya nyambati orang nih kata kia dari Jawa Timur kemarin lelakian nang banyak noh tapi kada semuanya bang cuman kebanyakannya nang suka nyambati orang tuh lelakian
apalagi hendak kumpanye mungkin lagi berhemat menjelikakan orang. Amun bibinian ya dasar sudah sejak lahir deh dasar menyambat orang. Makanya kita sadar dirilah menyambut bulan suci Ramadan, mudah-mudahan tidak berangkat Ramadan dari kita kecuali kita diampuni Allah segala dosa dan berganti dengan rahmatnya. Amin Allahumma amin. Demikian yang dapat saya sampaikan, lebih kurang saya banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kemudian